zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws na. Ntawm no yog peb tuaj txhom ntses na. Tab tom npaj yuav txhom ntses na. Peb tab tom yuav rho fais txhom na. Peb yuav txhom tus dej no puag pem na. Dej toj siab na, pem no tuaj puag pem toj siab. Peb tuaj ua teb puag pem toj siab ces peb tuaj txhom ntses pais ua noj su na. Peb yuav txhom tus dej no na, dej muab lawb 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 tej no mas tsag siab tshaj plaws li thiab. Dej no lawv kuj tias muaj ntses kawg thiab na. Cia peb mam li txhom ua ke na. Ua laib tso peb mam li txhom ntses, peb npaj lub hnab no, npaj lub hnab no tuaj txhom ntses khaws ntses rau hauv na. Cia ib pliag peb mam li khaws ntses ua ke seb puas muaj ntses cas no ib tsoom phooj ywg na. Npaj siab peb yuav pais ua nram hav no tuaj na, nram lub qab pas loj loj nrad tuaj thiaj muaj ntses. Tab tom muab cov fais, muab tej khoom coj los dhos li no na. Dhos lawm tej khoom no ces peb pais xwb na tsoom phooj ywg na. Peb yuav pais no nrad na, npaj siab no peb pais na, peb pais ua ke na. Ib tsoom phooj ywg na, tsam no npaj kiag tau tej cuab yeej no lawm peb yuav pais txhom nrad na. Twb npaj lawm cov khoom dhos lawm tas ces peb pais txhom nrad tuaj na, nrog peb pais ua ke na. Tuaj ua kiag no na. Peb mam li sim seb puas muaj ntses na. Nrog peb pais ua ke na. Ntshe cov neeg muab ua ua tsis muaj xwb na. Ua ntses ntab ntab puag nraud, ntses loj zeb. Cov neeg muab ua tsis muaj as. Ib tug ntses no li, no li. Laib kiag tus ntses loj zeb no thiab. Khaws laib. Peb los pem seb puas muaj cov ntses pas mooj na. Nrog peb pais ua ke lawm tsoom phooj ywg lawm. Ua yus, nrog peb mus na, pais no pem seb puas muaj li cas na, ntses muaj tshaj plaws li na. Peb kuj rho lub vim ntawd, lub txij ntses muab tso ntawm tus fais ntawd yawm tau ib co ntses no. Ntses no ces twb pais noj quav iab xwb na. Ntses noj quav iab xwb mas nws qab heev na. Cia ib pliag peb mam pais no pem seb puas laib cov ntses loj na. Muaj ntxim muaj ntses heev li na. Puas laib? Tsis laib, tsis laib, nkag hauv lawm, nkag hauv lawm. Nyiam rau kom tuag mam li los muab. Tuag, ob tug, dab dab. Tseem ciaj tseem yws. Laib kiag, laib kiag. Tshuav ib tug, ib tug tseem nyob pem toj pem lawm. Laib kiag tus loj ib tsoom phooj ywg. Kuv txhom laib na. Puas laib? Laib kiag tus loj pem thiab. Ib tsoom phooj ywg. Ntses puab, ntses puab. Thab nyem ntxiv no thiab. Nkaus ob niag dhia los no sav. Rau sab tid ho. Ntses puab. Laib kiag tus loj loj ntawd thiab. Laib kiag tus loj loj ntawd vim ntawd thiab. Yus, lab. Yus. Yus, ub, sab dhau. Sab dhau koj los khaws. Los khaws lab koj. Cov khaws nyem ntxiv nyem ntxiv mas khaws, pais khaws lab koj. Saib seb ntses puas los. Muab cov ntawd koj hliv tso. Ntses los tsis yog. Lab, muab hliv cov ntawm no tso. Cug los. Lom zem tiag tiag tsoom phooj ywg, lom zem tshaj plaws li. No peb pais no pem no pem mas muaj ntses heev na. Zaj no pem mas tib co ntes liab tav thiab ntses liab tsaig hwb. Dej loj kawg nkaus li. Nrog peb pais ua ke lawm. Lom zem tiag tiag lawm. Ib tsoom phooj ywg na, tsam no peb ua tuaj txog kiag qhov chaw puag ta peb tuaj nqis no na. Peb nqis no peb ua nram hav nrad tuaj ces peb tseem yuav ua kab no lawm pub pem na. Ua kab no pub pem, soj qab nrog peb pais, lom zem heev na, ua ntses no. Nrog peb mus ua ke na. Khawb kiag, khawb kiag. Khawb ntses no tsoom phooj ywg. Ua ib tug dawb dawb tuag tid, laj pes khawb tid. Pes khawb sab tid. Tuag tid. Ntses. Muab kho kom nws kho rau hauv me ntag. Tsis tshua tuag. Hu yug, hu yug. Tseem nyob ntawm koj ko taw pem toj. Ib tug rau nrad lawm, tsis tshua, pes khaws mas, pes khaws os. Pes tus nyob sab nrad tos ib tug rau nrad lawm. Saib no seb puas muaj. Yog, rab dawb vog hauv, dawb vog hauv no, tsis los khaws pem no. Npaj nyob twg koj tod. Yog hauv no, ceev los khaws tus ntab ntab hauv no. Hauv no ob tug nkaus, ob tug nkaus koj, ob tug ib tug ntxiv. Khaws kiag na. Qhov dub dub, tus dub dub koj xyuas, tsis no. Hauv koj ne, tsis pom li ne, ne, ne. Ub, lom zem tiag tiag lawm. Tuaj txhom ntses no mas yog ib txoj kev lom zem tshaj plaws li ib tsoom phooj ywg. Ntses mas nrhiav dawb vog na, tej qhov muaj coob coob mas ub lom zem heev. Ntses mas tsuas pom dhia me pheej xwb, yus nyem rau. Ub, yus khiav pem ub. Os, txav koj. Sab tom ntej zog no thiab. Tom ntej zog no thiab. Ua yus, nyem tib yus pem. Saib sab nrad, saib sab nrad. Saib sab nrad neb tawm nrad neb. Ntshe tsam daig hauv qhov zeb tas lawm. Ntab dawb vog qhov no tab sis muaj qhov zeb ntshe tsam nws nkag rau nram no. Os, xauj tej no puas muaj ntses khuam. Ntses mas ti dawb vog saib rau koj os. Saib sab nram koj seb puas muaj. Ntshe daig hauv qab zeb hauv koj tas yawg. Ub, ntshe daig hauv koj tas. Xyov yog tsis pom ces kav liam yawg. Daig tas. Yog tsis pom ces kav liam. Laib ib vim no ces tseem muab hliv rau lub hnab no. Peb saib seb leb mus cas na tsoom phooj ywg na. Tseem tshuav lub pas loj loj lub no lawv tias muaj ntses heev na, lub pas muaj muaj nplooj no. Lub pas muaj nplooj no lawv tias muaj ntses heev cia. Peb pais ua ke lawm. Saib seb leb mus cas lawm. Ub, lawv muaj ib lus tawm yom. Lawv ib lus tawm no tsoom phooj ywg, ub, tib co ntses zoo nkauj xwb. Ib co ntses zoo nkauj xwb. Tseem ua lub pas loj no na. Lub pas loj no mas muaj xwb. Ub yus, lub vog cas tsis tuag zoo ne. Ub yus, hauv no. Tob no. Pais tsis tshua heev. Pais sab tid ntug yog pais sab tid mus, mus rau tid tej zaum yeej muaj cov ntses xwb na. Ntses coob kawg tab sis mas tsis tuag zoo es tsis tuag xwb tsoom phooj ywg. Yog tuag zoo zoo mas coob heev lub no ntses khiav dub vog. Npaj siab saib lawm seb ntses puas tuag cas lawm. Saib lawm, txiv muaj ntses heev li. Cuam nplaum rau mas tuag xwb lub pas no. Ua yug ntab dub vog puag tid, loj loj. Lawv cov loj loj ib tsoom phooj ywg ua yug. Ua yug, ua yug, ua cov loj loj khiav nkag lub qab zeb tim no yug. Ua yug, ntab dub vog cov loj loj puag pem los xwb tsoom phooj ywg. Ib tug tim ntej ib tug. Ua yog, ib tug puag tim ces kaum pob zeb os, tim lub qhov pob zeb, puag tim lub qhov pob zeb lawm. Ua yog nkag sab tid lawm tawm sab tod. Ib tug los lub tim zeb sab tod. Ua yog ntab dub vog pem peb khaws. Pos tsuag tsuag. Coj peb pais saib lawm, peb pais saib lawm phooj ywg. Ti kawg nkaus li tab sis. Lab tim lub qab zeb tim koj na, ib co nkag tim koj lub qab zeb tim no, tim no. Twb, ub, tsib nyem rau pem koj. Lab yog nkag tim kis no koj twb txhua lawm os, tim pob zeb tim no. Nkag tim koj lawm kuv twb pom kiag tus loj nkag tim koj lawm. Ua yog sab tid thiab phooj ywg. Tso los khaws os. Khaws ntses, khaws ntses, twg lawm, twg lawm. Ntab dub vog pem tej pem xwb. Ciam, sawv rov qab ciam. Twg, ua yog yog. Pas no mas coob heev. Nyem, rov qab nyem rau ho. Rau los qab khaws. Puas laib? Ntshe tsis laib, tseem nyob puag pem. Rau los qab thu pais os. Hnab no. Ntses coob tiag tiag lub pas no. Lub pas no laib coob kawg. Laib ntshe muaj 5 kis. Tej ntses zoo nkauj yom, yog yom. Lub pas no. Tab nyem kab neb pem xwb. Nrov heev li. Rov qab thu pais neb ob tug tsis nqa xov tooj. Ua ib tug tog loj loj hauv os tseem ceev, tus loj loj hauv, ib tug loj loj tseem ceev. Puas laib? Rov qab thu kiag, hauv koj kiag, hauv koj kiag, rov qab thu kiag. Ib tug no, no, no. Puas laib? Rau dej txawm luag loj li. Puas laib? Loj loj. Loj loj tus hauv os. Tus no cia tso. Koj xuaj dhau. No, no, no. Yog, yog, tub cia tsawv hav, yog, yog no li. Cia cia. Pas xoo, pas xoo. Pais lawm tsoom phooj ywg. Laib. Lub pas no ib co tuag, tuag hauv tas yog tab sis nrov nrov yog. Xob nrov mas laib coob xwb. Nrov nrov ib co khaws tsis laib. Pas no muaj mas mos tsawv. Ib co pas xoom thiab pas mooj. Ib pliag coj pais, peb mam coj pais ua noj su ib tsoom phooj ywg. Npaj siab ib pliag peb yuav pais ua noj na, txhom kab no pem toj tso. Txog qhov no tus dej ncau ob sab ces peb pais tus sab loj kiag. Txog pem ces peb mam li coj pais ua noj su lawm. Ua yog, twb ua ua ntawd thiab lauj tab sis tej no mas ces los nyuaj heev li lawm. Saib seb puas muaj lawm. Tej no khaub ntau kawg ntxim muaj ntses kawg. Nrog peb mus ua ke lawm. Ib pliag peb mam li pais ua noj su. Peb pais ua noj su pem tsev ne tsoom phooj ywg. Ub, lawv ib tug ntses pam mooj. Ub yug, lawv kiag ob tug pam mooj. Ntses no mas tus dej no mas muaj ntses pam mooj pam xoom. Ub yug, ub yug, lawv kiag. Ub yug, nkaus laib sav. Mas yas thiaj li. Yus txhom kiag os. Yus tshau tas li. Ub, ib tug hauv no thiab. Ib tug hauv no yog los ntawm koj. Los ntawm koj. Ub yug, zoo nkaus mag. Cia, os, koj tshais saib nrad puas pom tawm los. Ub, lom zem kawg nkaus li. Ib pliag peb coj pem ua noj ntshe yuav qab heev li thiab pab yug. Os, txhom kiag os. Txhom kiag ces, ub yug, tso ya kiag rau. Ntshe puas pom tawm. Pais pem lawm. Lom zem tiag tiag. Txhom ntses no mas lom zem tiag tiag. Saib no, lub pas no ntxim muaj kawg thiab. Cas tsis pom tawm thiab. Pais toj no puag pem lawm. Koj no pem tseem tshuav ob peb lub pas loj loj ntxim muaj ntses yam lub pas tas nrad. Nrog peb mus lawm. Pliag peb li coj pais ua noj su peb yuav ua ke. Ntses noog los. Loj tiag tiag, pas laj. Nab los, pas laj los. Pais ze tseem mas nyiam. Ua yog, nyiam kom tuag tuag. Pas laj loj tiag tiag lawm ib tsoom phooj ywg. Tus pas laj no, tus pas laj tseem nti nti no. Tso saib tso ntawd ub. Ua loj tiag tiag. Pas laj pas laj, loj tiag tiag. Nqaij ntshis heev na, ntses noog, ntses noog pas laj. Lawv qab hnab lawm npaj siab li peb yuav ua noj na. Nrog peb mus ua ke na. Txhom ob peb tug no ces peb ho pais toj no pem tsoom phooj ywg. Peb yuav de cov nplooj qaub mos mos no coj pais ua xwb kees pas lawm. Lob kom ntau ntau. Lob kom ntau khua peb yuav nqa mus noj tom tsev thiab no. Cov no os, tej no lob du lug. Cov no cov qaub raug ntses ces qab tshaj plaws cov no. Os, tej hauv. Lob kom tas, lob qab. Npaj siab li peb yuav pais ua cov qaub no xyaw ntses no. Qaub tiag. Ob yawg pem no. Ob yawg los de pem no haj mos ob yawg. Mos tiag tiag tej no yawg. Laj, los de pem no haj mos. Ntses nkag hauv koj los. Nkag qab zeb yom. Kav liam. Tus ntses no mas lom zem heev. Ua yog, ua yog, nqa dua vog xwb lawm. Twg, ua tsawm ciaj tsawv a twg a, tsawm ciaj. Kiag ib qab no. Nqa dawb vog xwb. Ib pliag mas coj pais ua su noj mas qab heev ua tshaib plab thiab ob yawg. Ua yus ib tug ntab ntab ntawd. Twb yog. Ntxim muaj kawg thiab cas tsis tawm ne. Ib ntse ib tug ntawd li. Ua yus, tsis pua, cas tsis pom li thiab. Ua yus, ib tug no ib tug ntse dawb no. Ua yus, tawm ib tug pem thiab lauj. Tus ntawd koj tsis tau laib, ob tug peb tug nkaus nyem ntxiv. Es mas yog ib tug tid os, ib tug dawb dawb tid qab siab tid khaws. Tshuav ib tug hauv koj thiab, ob tug nkaus. Tshuav ib tug thiab, ib tug thiab. Tshuav ib tug hauv no thiab, ib tug ntawd li. Koj tej cia kuv mam txhom, txhob nyem os. Ob tug ciaj tsawv a yawg, nyem ntxiv ho. Tau coob kawg tsoom phooj ywg. Ib tug tuag thiab ntawm lub ntim dab tsi. Ob peb ntxawg ces ceev tshom nram koj tsuag. Ntses coob kawg thiab lauj. Thab plaws puag tim ntug tid lauj. Ntab dawb vog ib tsoom phooj ywg. Kiag cov me me no, cov pem, ub yus, dawb vog hauv no xwb cov me no. Tseem ciaj tsawv thiab. Ntxawg khaws tus no thiab na. Ub, laib coob kawg thiab. Sij hliv ib vim no mas ib pliag mas. Soj, ib ntxim tsawg lus lawm. Ub, ob lus tawm, ob lus tawm los peb lus yom. Ob lus tawm peb lus. Tib co ntses ntxim qab heev, ntses toj siab no. Tsis zoo nram teb chaws qis lawm, ntses toj siab no mas qab heev nawb. Peb ua ces peb yuav coj pais hau, coj pais ua kees pas noj su no nawb. Ua yus, ib tug hauv no, ua yus, twm thiab. Ntses thab mab xaj no mas qab heev nawb. Ua yus, ntses los zeb khaws pais, khaws ntses los zeb, khaws ntses los zeb tid. Cov ntses leev coob coob hauv no. Ua yus, cov khiav tsuag tsi xwb. Tseem tos kawg yus, ntab los. Ua yus, ib tug no tsis tau tuag thiab, tseem ceev nyem ntxiv. Khaws tus pem os, khaws tus pem. Nkawd tus ntab hauv, ib tug tim nws qab zeb tim thiab. Ib tug ntab pem thiab. Tus tim qab zeb tim thiab. Tim no, ib tug hauv qab zeb hauv koj twb yuav rov qab ciaj os. Hauv ob tug khau koj. Saib nawb. Ib tug leev kiag. Ob, khaws tus tshem pub hauv koj. Pem. Kuj tau coob kawg nkaus li. Tau coob heev li na. No peb pais txhom ib pem toj no ces peb yuav pais tsev na. Ua yus, hu, ntab dawb vog, khaws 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 khaws. Dhia pem khawm hauv lab koj. Tuaj tid tag. Nrad ces coob tiag tiag, nrad khiav lub vog cov tsis tau tuag. Dawb vog hauv hub yus, dawb yus. Pais, maj mam, maj mam, maj mam khaws kiag, khaws kiag. Hauv koj, maj mam, pais lab nrog khaws, dhau nrad tuaj tiag. Pais yuav dhau, pais ceev tus tim koj yuav dhau. Dawb vog. Hauv koj ko taw. Ua yus, ces los zeb mas coob tiag tiag thiab. Muab hliv os. Lab, muab cov no hlawv tso, muab hliv tso. Hliv. Coob kawg thiab. Muab hliv no peb li rov qab ua qhov tid. Ntshe coob hlub pas no os, khaws coj los ntim rau os. Cov neb cuam neb los. Ho, coob kawg yom. Ob niag nyob nram no, lub qab zeb tid. Pas no muaj ntses kawg nkaus li. Txhob nro zog mas laib ntses heev na. Tab sis muaj av mos xyaw ces. Coob kawg li. Ua yus. Txhob os. Khaws ntses nawb. Ob tug no. Lawv ib qab hnab no nawb. Saib seb ntshe puas tawm los no lawv ua pem toj pem. Me nyuam leeb, me nyuam leeb ub yus. Saib seb puas muaj nawb. Tej ntxim muaj ntses kawg cas tsis tawm li. Ntab dawb vog thiab. Pais os. Peb txhom no neb tsis muaj ib lwm. Ob tug leej hauv no tso. Txhom no xwb lwm tus peb tuaj txhom dua lawm. Thiab ob tug no thiab. Ntses siab plaws li na. Txhom ntses no mas ze heev li. Peb yuav daws cov no ces peb yuav pais ua noj na. Peb yuav pais ua su noj xwb na tsoom phooj ywg na. Daws lub ntawd ces peb pais ua su noj na. Tsam no peb ces ua txog qhov no peb so no ces peb yuav saib seb lab ntses ua cas. Ib co ntses zoo nkauj na. Tom mooj ntxim qab peb coj mus ua quav iab no. Cov no cov qaub rau ntses na. Li qhov no loj tiag tiag. Pais ib leeg peb nyiam coj pais ua ke noj na. Nrog peb pais noj no ib tsoom phooj ywg na. Nrog peb mus ua ke na. Tsam no peb los txog kiag qhov chaw nyob na. Peb kuj tso pw tib qho no xwb. Tuaj teb na. Tau ib qab hnab hnyav ncawv no. Tam no koj nyuam qhuav ua mov ncuj xwb na. Peb xav qhov ntshe nej laj tos peb. Kib ib co zaub thiab. Kaus los kaus. Ib tug sab nkawd ntim mov ntau ntau. Mov a. Es tod. Tej tes kaus rau me ntsis es ua ib qho xwb na, nej ua kom tau noj na cov no. Mas es ntau mas haj yam txaus noj. Muab ntses ua peb noj. Muab ntses ua kev peb noj. Ntses mas loj heev li na. De qaub ntau. Ntses noog ciam. Pas laj ntim. Thaum tus me nti rau koj soj. Nti rau hauv av. No mas zoo nkaus kuv twb hnov nej tias kom nkawd ntim lauj kaub siav los na. Nyob puag pem liaj os, lauj kaub yog tsis nqa no. Thau kiag lawv ntses los na. Ntses noog no loj kawg nkaus li. Ob lus yom. Ob lus tawm peb lus na. Ntses no mas ntxim qab heev. Ub, tus ntses daj loj tiag tiag tsoom phooj ywg. Ntses daj ub. Nws twb tuag no tseem muaj ib tug noj nqos thiab. Ub, rub tawv tas tas, rub tawv tas tas yog. Ub, twb muab noj tas ib yav taub hau no. Tau tus teb os. Loj kawg nkaus qhov ncauj twb haum tiag. Yuav muab ua peb noj na, ua tau peb noj ua ke ne tsoom phooj ywg na, ua ke tas na. Noj siab nrog peb noj na. Tsam no ces twb muab cov ntses hau kiag na tsoom phooj ywg na. Ib lauj kaub ntses puv nkaus no, ib pliag yuav siav mam rau qaub rau. Noj siab nrog peb noj na, tuav kua txob thiab ci ntses tib si ces ib pliag peb noj ua ke na tsoom phooj ywg na. Hau kom siav ces peb noj ua ke, tshaib plab thiab mas qab xwb na. Tsam no ces rau kiag mov na tsoom phooj ywg na. Lawv cov mov ntsuab ne. Ib co ntses ci thiab lauj kaub ntses. No yog ib co zaub qhwv kib xyaw nqaij qaib na. Cov no na. Lauj kaub ntses yog lauj kaub ntawm pem na. Los peb mam li npaj noj ua ke na. Muab ib lub tais los rau ntses. Nplooj qaub. Ntses qaub no mas qab xwb. Noj le dau tsuag. Muab de muab cuam pov tseg lawm cov qaub kawg. Nyob hnyav tais. Ntxim qab tshaj plaws li na. Ntau peb noj ua ke na. Noj su tas ces rov pais teb dua xwb. Ntaus kiag tau ib tais no na. No na. Cov ntses no na. Muab tau no txav kom ze zog. Txog muab. No na, no mov. Muab phaj los noj rau noj rawg. Muab phaj neb los rau ib tug. Tso cov no, twb muaj ib lub kaub pem. Muab diav, muab lub phaj los, muab lub phaj los, lub phaj los twb tom. Noj, noj no xwb nawb. Muaj ib lub, lub no twb koj tom. No qab heev na.